Naka ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa ni sema tiko mai ena mona livaliva ena noda gauna vakarautaki qo na Viti FM vaqaqa. Noda vulagi tiko ena noda gauna vakarautaki qo, Egi Vakaloloma. Marama mataqali, ni bula. Ni bula vinaka Mata. Totoka nomuni jaba. O io. Qo ga mai na Lolani Collection. Na bisinisi ga vakaitaukei, e nona tiko dua na turaga taukei, keitou vakavinavinaka ni ratou rawa ni vakaisulutaki keitou na neitou shoot qo na Vosa na Wa. Au raica tiko ni rau sa qori tiko ga na turaga mai na ceva ni cagi. Ena nodrau dabe toka i muri ena totoka ni sota. Vinaka, sa na tekivu sara nodaru veitalanoa ena noda gauna oqo. Tolotaka mada na sere oqo na Dui Bana ni Burotukula. Dui bana ni Burotukula, au a tikivi kina ko yau, me yacova na gauna. Vinaka na sere na Dui Bana ya se katoni mai Sikoteladi, na neirau a sureti mai kei Simirova, me keirau lai veivakamarautaki ena Fiji Day ena 2018, keirau mani lako sara i Inverness, Scotland, a sa qai kerea mai o Sala, na marama na koya e caka tu kina na kedrau sere qo. Me buli mada e dua na kedratou sere vakaveitinani kei nodratou ta. Vakabula mada vei iratou, vakabauta ni ratou na sarava tiko mai na porokaramu qo. Bula vinaka Sala, dou bula mai Inverness. O cei a vola na qaqa ni sere, mataqali? E a vola ga o Simirova. O koya kerei Simi ga, a sa qai vola ga o Simirova, au a sa qai mai lagata ga. Dua tale ka iko via vakamacala kina ena vuku ni sere qo? O marama, marama mataqali tale ga, marama ni Tailevu ga qori. Bula vinaka Tai. Na turaga, o koya na turaga ni Matuku. Oi. Oi sa koya tiko ga Waimaro i vanua, Waimaro i wai, Waimaro levulevu, e. Na bula vinaka mai Inverness, e? Qori. Ena noda gauna vakarautaki qo. Mataqali, rawa ni vakamacalataka mada ga vakalekaleka sara vei keda na sere e rua mai sema tiko ena ikarua ni nomudou sere. Isa Mama vata kei na Toso Mai. Nomu dela ni yavu, o kilai kina mai Bagata. Na rua na sere qo keitou veitalanoataka vakamataqiriqiri me keitou sema ga me rawa ni rua, e, baleta ni dau rua ga na sere, na kena ikarua me keitou sema, so me tolu kece tiko neitou sere. Na Isa Mama se kerei sara mai vei au, au a lako vata kei iratou na, vata kei iratou noqu momo, na Waikolo kei Tavua, keitou lako na Fiji Day i Amerika. Ia. I Santa Rosa, oti ya keitou qai mani sureti sara me keitou lako sara i Seattle. Seattle, a sa qai kerei au mai o Mesa. O Mesa noqu itokani keirau a vuli vata i FIT. O Mesa tale ga na tamana e kilai levu o Tomasi Cama. A sa qai kerea o koya me na qai volai ga dua na sere kei tinana, na nona volai tukutuku, e, nona susugi cake mai, nona vuli, io, nona veituberi mai. Vinaka. Vata kei na Toso Mai? Na Toso Mai o rau ga, ratou na noqu itokani, o Epi, e a vola ga na nona lako ina koro, e a lai raica tiko na soqo, era marau, era veilasami tiko vaveitavaleni, e, na gunu yaqona sa mani nanuma sara me vola na sere, a sa qai lako mai vata kei dua noqu itokani o Tubuna, o ni kila ena, e a qiriqiri tale tiko ga, a rau sa qai mai veivuketaka vata me sa qai volai vinaka va na sere, au sa qai mai lagata ga. Turaga na marama, Egi Vakaloloma ena sere e rua mai sema tiko ena noda gauna vakarautaki qo, Isa Mama vata kei na Toso Mai. Ena Viti FM, vaqaqa.